Malawi Today. Unike mashine mukana ndio mukana Chinese. Mukana chani. Ngatisene mukupanga zilizolondola ndipo palibe chopisa mukukani lanji. Mafuta mukawe gerao ya ndani. Aise. Deke dokuza ndimwe tichende sikoti ndemo mukana. Chito yanu. Yeah. Inunolembe bantu kwa kulembe ya Malawi. Amen. Maana alisonga ndani. Mabwana alundi ya Malawi mwanvene sina kudani akunena. Basi ngati mumamva mumve utenga noti. Amen. Amen. Pida kulimka kasankeni Teresa hiyo. But if anything, half bread is better than none. Teresa kile kama tinuka. Lakini na mambo za Teresa ni saname mkamatoka pale. Hadi sagrada ndani ataomba. Chikalibe easy. Kuti antu akumamenyedwa apolisi ya agali padi. Ikaliberoipa dikule toka kalimenyo. Tuba yisi atiba ibira nisonko yatu. Gama ati nisonko ya yisi kuta kalimenyo majambo. Apolisi wote ibira ni ndani. Ni fair. De apolisi azika kanda kumbuyo zote menya iti atuziko mono. Zile zopusa. Tunato ngala polisi muliko pa mukauzani. Muliko pa mukauzani kusanga lodani zopusa. Ndipo sunga muntu dumaona zime zikuchitika iweyo sakitabo yani tuazamenewo anena kutusibati bomaso wayangalira ku abe anena kutusibati yani chilo inspector wa police akisuli yani chilo alisumuka ngazimenezo deputy yonga president of nazo zikufika tunomusabene sokalo kula hai kwa iko menu as president of this country atomomana wale be inamemu ya ndani kwa sababu mkau ai apane mlipo mkauzani muri chipani chafu mpaka zopuza atomomana wale be Amen. Hakuna mtu kwani uteka wamene mungama tipepa ife ali atu okazi kisante wakati bana atu akana ukondana jo ife tipepa wabindo watu alikisekela zoku zinelezi basi unafuna mungama misala ujanawela atu nena kutani Nikafika inaduka na kuna zonse kuvota babu ino komanso ameki timokuda ndamula chifukwa unapanga zoti analetero kulembesa mapanga dala shoma bera mukawerenga mene anthu amabera chisango pasibajani mapasi china chimene anthu amapanga kunena kuti atakapita kolembesa asakapeze zida zofunikira kuti alembese. That's number one. That's what they call Ricky. Ndipo imameki unapanga zile zija ine RP. Wena kuti pamalo kuti apalembese kuti apita kucha utakalembese ayai paso jani palibe aini RP jani palibe. Sizoona kuti apalembese analitaka kulembesa kuti inuyo simunaike ndio ndake bati malomo yake mwena kuti kubera kisango neti kukana ziti zenezo komanso china kunena kuti mashini chani atukulite ndipangeni auditi eti timanena goma limena kuendesedwa kuika zonse potani poyera amati transparency and accountability mupite pa section 12 ya malamulo aziko linolo go to that section the principles of democracy zimene ziko limadani limayendera you will see under that section can have transparency and accountability. Transparency ndio kuti ilijalo depende matu bila katakusema muona straight that is transparency ndio kama kazi mzalo alisasitani asisiona poyera
Dena nokuza tikaunike mashino mukukana ndi mukana chanisi. Mukana chani. Ngati zimene mukupanga zili zolondola ndipo palibe chopisa mukukani lanji. Mafuta mukawekerawo ndi andani. Aifetu. Dena nokuza ndi mwe tichete sitoti ndi mukukana. Chito yanu. Yeah. Inu ndolembe batu kwa kulemba ndi amalayo. Amen. Mana ndi songa ndani? Yatu. Mabwana anu ndi amalayo. Mwamvere sina kudani? Akunena. Basi ngati mumamva mumve utenga doti. Amen. Amen. Amen.